1 metre karşısı ne kadar kim bilecek? O mermer dükkanındayız. Şömine yapıyoruz. İşte taşlara işlem yapıyoruz. İnşallah bittikten sonra da göstereceğim. Bilginiz için bu şöminenin ağzını şu anda bunları yapıyoruz. Fotoğrafını da koyacağım. Yapılacak fotoğrafını ondan sonra inşallah bunu nasıl bittiğini de göstereceğim size. Beni paylaşmada devam edin. Bu taşlardan da işimiz var. Bu taşlardan basamaklar yapacağız. 1 metre karşısı ne kadar kim bilecek bunu?